Videomuza geçmeden önce abone olup videoyu beğenip başkalarının istifade etmesi için paylaşabilirsiniz. İbn Rüşd'ün önem verdiği bitkilerden kara helilenin sağladığı faydalar sayılamayacak kadar çoktur. Bunlardan bazılarını sayacak olursak bunlar şöyledir: sindirim sistemi kaynaklı baş ağrılarına ve devamlı kullanıldığında vücudun derinliklerine fayda sağlar. Beyin fonksiyonlarını, zihin ve düşünce merkezlerini güçlendirir, aynı zamanda yaşlanma belirtilerini geciktirir. Sarı renkli olanı, safra salgılanmasına uygun hale getirir. Toz haline getirilip 10-12 gram kadar kullanılacağı gibi, 1 litre suya 30 gram karıştırarak kaynatılır ve günde 1-2 çay bardağı içilirse biiznillah fayda sağlayacaktır. Ayrıca hemoroid sıkıntılarını rahatlatır. Kakule, karaciğerde tıkanan kanalların açılmasına, böbrekte oluşan küçük taş ve kumların temizlenmesine, epilepsiye yani saraya, yemeklerin sindirilmesine, nar suyu ile karıştırılarak içildiğinde bulantı ve kusmalara fayda sağlar. Papatya çiçeğinin kaynatılarak içilmesi, kan değerlerini güçlendirir, sindirimi kolaylaştırır. Hoş kokusu olan papatya yağı, Kalinus'un verdiği bilgiye göre, gül yağına yakın etkisi vardır. Bütün sinirsel kaynaklı ağrıları rahatlatır, başka ilaçlara göre en faydalı olanıdır. Şiddetli ağrılarda, ağrılı bölgeye papatya yağı ile masaj uygulanır. İnsanlarda bağışıklık sistemini güçlendiren, her mizaca uygun bir içecek olan sekencebin, balla sirke karışımından elde edilir, her zaman ve her durumda vücuda destek sağlar. Rezene, karaciğer, böbrek ve mesanenin tıkalı kanallarını açar ve idrar söktürücü etki yapar, sindirim sistemi ve beyin fonksiyonlarını güçlendirir. Kaynatılarak içildiğinde, idrar yollarındaki küçük taş ve kumları düşürüp, temizler, bu su göze sürülürse, görme kabiliyetini kuvvetlendirerek, nurunu arttırır. Taze olarak yenirse, anne sütünü arttırarak, kalitesini de yükseltir. Rezene bulunamadığında, anason da aynı amaçla kullanılabilir. Meyan kökü, ses tellerini temizleyerek, ses kısılmasını rahatlatır ve akciğer fonksiyonlarını düzenler, bütün solunum yollarına destek sağladığı gibi, öksürüğü de keser, susuzluk hissini giderir, idrar söktürücü etkisi yanında mesane ve böbrek hastalıklarına fayda sağlar. Safra salgılanmasını düzenler, meyan kökündeki etkili maddeler, 10 yıl süre ile etkisini korumaktadır. Mide hastalıklarına faydalı olduğu gibi, vücutta biriken atık madde ve toksinleri arındırır. Çocukların gelişimi ve kas hacmini arttırmada destek sağlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.